till the very end. Let me show you love. I know pretend. Muhammad Fakhrul Razi bin Ahmad. Saya nikahkan kau dengan Nur Aisyah binti Sangkrah dengan mas kahwin RM80 tunai. Aku terima nikah Nur Aisyah binti Sangkrah dengan mas kahwin RM80 tunai. I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the worst. We trust I'm honest when they're telling lies. Can you see what I'm not saying from my eyes? All I know is love. For you it's real. It's different from anything that I thought I'd feel. Ya, selamat pengantin baru kepada Alung. Semoga menjadi suami yang baik untuk Kak Aisyah dan teruskan menjadi seperti orang yang biasa. Jangan berubah walaupun lepas kahwin. I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear. Okey, untuk anak anda tersayang Muhammad Fakhrul Razi, sempena 2 hari bulan 1 2021, Mak nak ucapkan happy birthday to you. Dan di samping itu, selamat pengantin baru. Ingat pesan Mak, jaga Aisyah elok-elok. Jadilah suami yang baik, soleh. Itu je lah yang Mak nak pesan. Okey, bye lo. I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect. Selamat pengantin baru. I love you. buat Aisyah dan juga Razi, mengucapkan selamat pengantin baru buat kamu berdua. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala berkati keluarga pernikahan yang kalian bina ini, insya-Allah mudah-mudahan bercinta sampai syurga insya-Allah dan melahirkan zuriat yang soleh dan soleha insya-Allah. Selamat pengantin baru. Assalamualaikum. Saya ucap anak saya pengantin baru dengan menantu. Syukur pada Allah, Allah uruskan kami. Assalamualaikum. Okey, selamat pengantin baru kepada Aisyah dan Razi. Semoga Aisyah dan Razi berkekalan hingga ke jannah. Kak Ya ucapkan semoga Aisyah jadi isteri yang solehah dan Razi menjadi suami yang soleh. Don't you worry, I'll be there whenever you want me. I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the best. Untuk Aisyah dan Razi, selamat pengantin baru. Semoga berkekalan hingga ke jannah. Hai Aisyah, hai Razi, selamat pengantin baru. Mira doakan semoga kalian berkekalan sehingga ke jannah dan dikurniakan rezeki dan anak yang comel-comel. Selamat pengantin baru. I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the worst. Cakap I love you too. I love you too. I love you so much cakap. I love you so much. Yes, I love you too so much. Bye. Kita jumpa kat Raup